Dans un village d'Afrique de l'Ouest, sous un manguier centenaire, la famille Konaté se réunit à l'aube pour une cérémonie secrète. Kofi, 18 ans, s'apprête à quitter le village pour étudier en ville, une première dans la famille. Selon la tradition, ses parents, Ama et Sekou, doivent lui offrir des bénédictions ancestrales, avant son départ. Au petit matin, le village dort encore. Les femmes allument des lampes à huile. Ama, vêtue d'un pagne indigo, prépare un mélange de feuilles de baobab et de graines de néré. Sekou grave des adinkras, symbole achanti, sur une calebasse. Ama, voix tremblante d'émotion. Kofi, mon fils, lève-toi. Aujourd'hui, tu deviens un pont entre nos racines et le monde. Avant que le vent ne t'emporte, écoute les murmures de la terre. Ama place un collier de coris autour du cou de Kofi. Elle verse de l'eau sur ses mains en psalmodiant en langue yoruba. Ama. Que Yemoja, mère des eaux, te guide quand le chemin s'assèche. Porte ces coquillages, ils contiennent les rires de ton enfance et la patience du mil qui germe. N'oublie pas, un arbre sans racines nourricières devient du bois mort. Elle lui offre un sachet de terre rouge du village. Sekou tend à Kofi une lance sculptée, héritage de 7 générations. Il trace un cercle de sel autour de lui, symbole de protection. Sekou, d'une voix grave. Cette lance n'est pas une arme, mais un rappel. Le manche est droit comme doit l'être ton cœur face à l'injustice. La pointe brille comme doit briller ton esprit dans les ténèbres. Un homme n'est pas fort par ses muscles, mais par les mains qui l'ont porté. Il pose son front contre celui de son fils, partageant son souffle en signe de transmission. Les tambours dundun résonnent. Les parents entraînent Kofi dans une danse lente, pieds nus sur la terre chaude. Les vieux du village frappent le sol avec des bâtons, scandant « Waka Bienidogo » grandit sans jamais plier, en Bambara. Au moment où le soleil perce l'horizon, un aigle plane au-dessus du manguier. Ama murmure « Vois-tu ? Les ancêtres sourient, ils ont fait de toi leur plus belle semence. » Épilogue. Kofi part, le sac de terre accroché à sa ceinture, la lance en bandoulière. Dans le bus qui l'emporte, il touche les coris en regardant défiler les baobabs. Quelque part, entre ville et savane, il sent leurs paroles germer en lui comme du fonio après la pluie.